Mmawa wabwino wa lero lolemba ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana lero akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa wa SADC. Ophunzira a Form 4 ayamba kulemba mayeso amanebo lero. Ndipo bungwe la MEC lati lakwanitsa kugawa zipangizo zonse zofunikira pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike m'madera ena lachiwiri likudzali. Tili ndi izi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasankha wachiwiri wina wa dziko lino Enoch Chihana kuti ayimire dziko lino pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa wa SADC womwe uchitike kudzera pa intaneti lero. Msonkhanowu womwe atsogoleri ndi President wa dziko la South Africa Cyril Ramaphosa yemwe ndi wa pampando wa SADC ubweretsa pamodzi atsogoleri ochokera m'maiko onse 16 omwe ali mamembala a bungweri. Atsogoleriwa akuyembekezeka kukambirana za momwe zinthu za ndale ndi zachitetezo zilili ku Madagascar. Malinga ndi ndondomeko ya msonkhanowu, zokambiranazo zikhazikika pa ripoti la SADC Organ on Politics, Defense and Security Cooperation lomwe linakambidwa pa msonkhano womwe wachiwiri kwa President yu adatsogolera sabata yatha m'malo mwa President Mutharika. Msonkhanowu uyamba nthawi ya 5 koloko madzulo ndipo cholinga chake ndi kulimbikitsa mtendere, chitetezo komanso kukhazikika kwa ndale m'dera la SADC. Boma latsimikizira Malawi omwe akubwera kuchokera mdziko la South Africa kuti liwathandiza kuti ayambenso moyo wawo. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda yanena izi la Mulungu pa bwalo la zamasewero la Joyce Chitsulo m'boma la Mwanza pamene amalandira ena mwa obwerawo. Zambiri mu ripoti ili la Arthur Chokotho. Amalawi omwe akubwera kuchoka ku South Africa akupitirira kufika mdziko muno pa mabasi. Polankhula pa bwalo la zamasewero la Joyce Chitsulo ku Mwanza, nduna yoona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena Dr. George Chaponda inati boma likuzindikira kuti anthuwa anapita ku South Africa kukafuna ntchito ndi moyo wabwino, koma mavuto amene anakumana nawo achititsa kuti abwerere kuno kumudzi. Dr. Chaponda alimbikitsanso Amalawi obwerawa kugwiritsa ntchito luso ndi ukadaulo umene anaphunzira ku South Africa komanso kutengerapo mwayi pa ngongole za MEDEF kuti ayambe bizinesi zawo, ponena kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika likulimbikitsa chitukuko kudzera m'mafakitale, migodi ndi ntchito zina zachuma. Asaganizenso zobwerera ku South Africa. Tikuziwa anali kupita ku South Africa kuti akayang'ane sogolo labwino. Ena ndithu anapeza sogolo labwino. Ena anali ni masaluni, ena anali kuchita ntchito zofunika izi ndizi. Kwa popeza analibe mapepa ofunikira zonsezi zatengedwa. Ena mwaiwo tikuziwa aphedwa, ena aiwo azunzika munjira izi ndizi. Izo aiwale, ayambe moyo wina wasopano kwawo ndi abale athu. Ndiponso boma la Professor Arthur Peter Mutharika ndi boma limene lakhazikitsa ndondomeko zosiyana zopitiriza dziko lino kusogolo. Iwo apite m'madera mwawo akatenge ngongole kuchokera ku MEDEF, komanso akayamba mabizinesi awo ndi maluso amene aphunzira kumene ku South Africa azathanso kupitisa chitukuko cha dziko lino kusogolo. Ndipo poyankhula m'malo mwa obwerawo, mayi Mina Labana
apempha boma kuti lipatse anthuwa mwayi wa ntchito ndi bizinesi ponena kuti ambiri mwa iwo aphunzira luso losiyanasiyana ali ku South Africa. Pempho langa lonena kuti monga ifeyo amene tabwera ku South Africa kunali kuti mutiganizirepo kuti mutipasepo ngongole kuti tizipanga business popeza kuti masomphenya athu nditapita padera komano mukatipasa business ndeti masomphenya athu akhala kutani akupitirira. Nkhani iyi inali yasipo poyambire fora kati pasate ndeti matimwina zithela momwemo koma zinali zovuta kuti zinapitirira paka pasate pacho pasanafike pasate pacho pamene amathamangisa m'manyumba kumamenyedwa ena kumaphedwa ndi mmene zinalili paka pamene timapempha chithandizo kuti abwera zatitenge kuchoka ku South Africa kubwera kunoko. Boma lati lipitiriza kugwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti anthu obwerawo amalawi obwerera kumudziwo akulandira chithandizo choyenera kuti ayambenso moyo wawo. Arthur Chokoto, MBC, Mwanza. Boma latilipeza kontalakitala wina pa ntchito yomanga msewu wa Chitipa Ilomba kamba kuti makontalakitala oyamba anali ndi kuthekera kosakwanira. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito a Japi Muhango yayankhula izi pa zokambirana zomwe anali nazo ndi akuluakulu a khonsolo ya boma la Chitipa ndipo anati boma liwonetsetsa kuti ntchito yomanga msewu ithe pasanathe zaka ziwiri. Amuhango akufotokoza kwa mtolankhani wathu Musasecheyo. Mu chaka cha 2018-19 2020 thereabout boma la Professor Peter Mutharika linayambitsa ntchito yomanga msewu wochoka ku Chitipa kupita ku Ilomba. Msewu ofunika kwambiri fundi umene tikukhulupirira kuti kuchitika malonda fika dziko pang'ono tikuwa kasuntha. IMRA afuna zitoli amakobiri kumene kuja komano focho msewu ndi woyipa tolera kukuvuta ni ntchito zambiri za boma zimene zinochita kudera kuja zakhazi kuvuta focha msewu. Choncho ntchito iyi inayamba bwinobwino kwa mwatsoka mukuma 2020 boma DPP natuluka ndipo pakati wana panabwera zathuwa zaka 5 angoponda-pondako palibe chika cha nzeru ndetaona kuti ayi ntchito ija ndiofunika kuti timalize funds zimene anapromisa anthu akuno President Professor Peter Mutharika. Choncho kubwera kwa kalero kuno kunali kuzauza mafumu kuno kuti ntchito iti ambaso posachedwa chimene tapanga chonera kuti makontrakta itapasa kuja aoneka kuti akanika ndiyeti kwachotsa fatike kontrakta mmodzi wamkulu amene ali kuthekera konse kuchita ichi amene ndi msewu ufupi 30 kilometers sikumatenga zaka 5 anthu ongovina-vina. Choncho chifana bwera kuno kuzatsimikizira mafumu kuno anthu ochitipa kuno maCSO ukwenzoza boma aliyense kuti msewu umechawo tiumanga posa kukhala kubwera kontrakta watsopano kuti atimalize ntchito imeneyi. Ophunzira pafupifupi 197,502 ayamba mayeso amanebo a Form 4 lero. Mayesowa adzatha pa 24 Julayi 2026. Mwa ophunzirawa 94,521 ndi atsikana pomwe 102,981 ndi anyamata. Pakadali pano mneneri wa bungwe la maneb Angela Kashitigu wachenjeza onse okhudzidwa pa mayesowa kuti apewe mchitidwe woyenera mayesowa. Kashitigu akufotokoza. Zokonzekera za mayeso amenewa zili mchimake ndipo tikhala tikulembetsa mayeso amenewa kuyambira mamawa wa lero pa 29 June mpaka na pa 24 July mwezi wa mawa ndiye tikuyembekezera kuti zonse ziyenda bwino. Kulikonse komwe mayeso akhale akulembedwa zonse zoyenerera zafika kale monga mapepala akakhalenso ma identity cards ophunzira zonse zilipo ndithu. Kwa ophunzira aphunzitsi komanso ena onse omwe tikhale tigwira nawo ntchito nthawi imeneyi tingowakumbutsa kuti tili ndi malamulo omwe timagwiritsa ntchito omwe amatsatidwa nthawi ya mayeso kuti malamulo amenewa adakalipo ndipo akugwirabe ntchito nde asayerekeze kapena mwinanso kuganizira zochita mchitidwe wa chinyengo chifukwa aliwonse opezeka kutero nde kuti malamulo athu adzagwira ntchito. Bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC lati lakwanitsa kugawa zipangizo zonse zofunikira pa zisankho zachibwereza zomwe zichitikira chiwiri likudzali. Zipangizozi azigawa m'madera onse oponyera mavoti achibwerezawa. Mneneri wa bungwe la MEC Asangwani Mwafulira wati lolemba bungweli pamodzi ndi oyimira zipani zosiyanasiyana liyendera malowa kuti atsimikize katunduyu komanso kuphunzitsa omwe azayendese chisankho m'maderamo.
Pofika lisiku la lero la Mulungu tatumiza katundu yense ofunika ku malo onse amene kuchitike chisankho lachiwiri ndi kumadera onse 5 malo onse oponyera voti alandira katundu wawo kwa lero. Ndi mawa chimene tipange ndi chakuti kuyambira nthawi ya 9 o'clock oyendetsa chisankho pa mzere wina uliwonse Chizungu amati polling station akakhala akutsegula katundu amene alandira ndi cholinga choti atsimikizire kuti alandira katundu okwanira komanso olondola amene akufunikira kuti agwiritse ntchito pa mzere umenewo. Izi timapanga ndi cholinga chakuti ngati pena pake mwinapo olongeza china chake chinasokonekera tichizindikire nthawi yoponya voti isanafike, ndi cholinga choti ngati kufunika kuti tithamange tikatenge katundu kwina tithamange tikatenge katundu amene abwere mu nthawi yake, kuti lachiwiri likamafika sisikuluko anthu ayambe kuponya voti. Izi zasiyana ndi kuti tingokhala tidikire pa tsiku loponya voti ndi mawa muti muziyamba voti muzindikire kuti china chake chasowa kapena kuti mwalandira ma ballot paper oti sakumeneko. Zimenezo zimapangisa kuti kuponya voti kuime kapena kusokonekere. Ndipo pewa zonsezo nchifukwa chake tsiku lisanafike la chisankho timatsegula katundu yense. Ndi tikati kutsegula katundu tikuphatikizirapo makatoni amene muli ma ballot paper amene akutsegula ndikuwawerenga ma ballot paper aja komanso kuwatsimikiza kuti ma ballot paper amene alandirawo ndi achisankho cha dera limene lolo. Tikangotha ntchito imeneyi yomwe itakambe 9 o'clock pakakhala maphunziro pamalo enanso oponyera voti kuyambira tikangomaliza za ntchito yotsimikizira katundu amene walandiridwa. Ntchito imene yatakagwire ndi oyendetsa chisankho pa mzere umenewu. Ndi kwathu ndikupempha mamonita azipani aja kapena ma independent candidate amene atakabwere pa ntchito yotsimikizira katundu amene alandira kuti akhoza kukhaliranso ndikukhala nawo pa maphunziro amenewa. Izi timapanga ngati njira imodzi yothandizira kuti tiaphunzisenso iwo ochokera ku zipani komanso oyimira ma independent candidate kuti aziwe kuti ndondomeko ya chisankho imayenda bwanji. Akaziwa malingana ndi maphunziro amene tikupereka zimathandizira pa tsiku loponya voti kuti pakhale kumvesesana malingana ndi ndondomeko za tsiku loponya voti. Bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi PASOM lalimbikitsa kufunika kukhazikitsa kampani zopanga mankhwala ndi zipangizo zina zachipatala m'dziko muno ngati njira imodzi yosungira ndalama zakunja zomwe dziko lino limagwiritsa ntchito pogula zipangizozi m'mayiko akunja. Mtsogoleri wa bungweli William Mpute ndiye yemwe wanena izi pa msonkhano wa chionetsero cha zamankhwala ndi zipangizo zina zachipatala mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Pempho la mtsogoleri wa bungwe la akatswiri azamankhwala la PASOM likudza pamene zadziwika kuti dziko lino lili ndi kampani zisanu zokha 5 zopanga mankhwala. Timatenga mankhwala ena kunja ena timapanga kwathu konkuno. Ndi chifukwa kuti timatenga mankhwala kunja patakhala kuti pachitika zinthu zina zimene zimakhala zosiyana-siyana, zina zokhuzana ndi za muliri ngati unachitikira nthawi ya COVID ija, mayiko amaona zokuti ndi bwino kuti ayike patsogolo anthu awo kusiyana nzokuti azitumiza mankhwala m'mayiko ena. Ndi ifenso tikuyenera kuti dziko pa nthawi inoyo tionetsetse kuti khaini mankhwala tizipanga mankhwala ambiri m'dziko mwathu momuno okuti ndizigwiza ntchito momuno enanso tomatumiza kumayiko oyandikana nawo. Ngakhale kuti nkofunika kuti kampani za mdziko muno zikhazikitse kampani zopanga mankhwala, imodzi mwa kampani yogulitsa mankhwala mdziko muno ya Malawi Pharmaceutical Distributors yati nkofunikanso kuchita mgwirizano ndi kampani zakunja zodziwika bwino kuti zizitha kubweretsa mankhwala apamwamba mdziko muno. Mbali inayi boma likuchepetsa ndalama zomwe limagulira mankhwala wa m'mayiko akunja. Andrew Mwase ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani. Ife ya Malawi Pharmaceutical Distributors takhala topanga operate Malawi muno kwa zaka tsopano. Ndi kukhala ndi mgwirizano umenewu ndi a Johnson & Johnson ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Inu mukudziwa kuti a Johnson & Johnson ndi makatundu osiyanasiyana, mankhwala ena zodzulazola, mabebe powder, izi zithandizira kwambiri. Chifukwa chitanthauza kuti Malawi Pharmaceutical Distributors panopa nawo ndi katundu wambiri umene ikhoza kupanga ofa ku market. Abwera nthawi yoyenera pamene Malawi ikudusa mzinthu zosiyanasiyana, monga example kusowa kwa ndalama zakunja zogulira mankhwala. Iye atipasa mpata chifukwa kuti mgwirizano wathu ndiona kuti Johnson & Johnson izitipanga supply ifeyo, ndi kuti tanthauza nawo tizikhala ndi katunduyo
oloti akhala kuna kuti ndalama yakunja ikutivuta okapenayi. Ndipo mmawu wake mkulu wa bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority a Charles Chimenya anati bungweli lipitiriza kukhwimitsa chitetezo kuti kampani zopanga mankhwala komanso anthu ogulitsa mankhwala azitsatira malamulo. Tengerepo mwayi kupereka chenjezo kwa iwo amene tinawaloleza ngati PMRA kuti ali ovomerezeka kugulitsa mankhwala. Akuyenera atsate ndondomeko zimene ifeyo tinawapatsa ngati gawo limodzi la chilolezo chimene tinapereka. Koma ngati satsatira ndondomeko zimene ife tinawauza kuti azitsatira pogulitsa mankhwala ngati amene wawo, ifeyo tili ndi kuthekera kupereka chilango kwa iwo amene akugulitsa mosatsata ndondomeko. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi akatswiri osiyanasiyana okhudzidwa ndi nkhani za mankhwala mdziko muno kuti agawane upangiri ndi momwe angathananirane ndi mavuto omwe amakhudza bungweli komanso nkhani za mankhwala mdziko muno. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana lero akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa wa SADC. Ophunzira a Form 4 ayamba kulemba mayeso amanepo lero, ndipo bungwe la MEC lati lakwanitsa kugawa zipangizo zonse zofunikira pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike m'madera ena lachiwiri likudzali. Taulandiranenso mu nkhani zathu. Mabungwe a Small and Medium Enterprises Development Corporation CMEDCO, NBS Bank ndi UNICAF anakonza msonkhano wa tsiku limodzi ku Lilongwe wa amalonda ang'onoang'ono omwe amadziwika kuti Micro Small and Medium Enterprises mchingerezi. Polankhula pa msonkhanowu, mkulu wa bungwe la Simedico Akondwani Kachamba Ngwira ati cholinga cha msonkhanowu ndi kukambirana njira zomwe ochita malondawa angalimbikitsire ntchito zopanga katundu mdziko muno komanso kupeza misika. Zambiri mulipoti ili la Mphatso Mataya lomwe akuwerenga ndi Austin Fukula. Angwira ati msonkhanowu utsegula maso kwa otenga mbali kudzera mu uthenga omwe unaperekedwa. Iwo ati kupezeka kwa sukulu ya ukachenjede ya UNICAF komanso NBS Bank kuthandiza bungwe lawo kupindulira anthu ochita malondawa chifukwa mabungwe amatenga mbali yayikulu pa ntchito za malonda. Angwira avomereza kuti ntchito zopanga katundu mdziko muno zimakumana ndi mavuto a ndalama. Polo choyamba tithokoze boma chifukwa boma nkhani imene anayiona kale kuti anthu a business mpambo makhala ovuta nthawi zonse. Komanso siko mkuto kumalawi kwina kulikonse biti ngapite munthu wa business ngongole makhala yovuta. Chifukwa chake boma inakhazikitsa MEDEF. Anda MEDEF tu alengezaso kuti chonde amene ufuna ndalama za business bwera nemezatenge. Koma ngati ulibe chikole zatengeni ya gulu. Mwina mulipo anthu atatu, anthu 4, anthu angati kutengera ndi imene akhazikisira ndondomeko yawo. Ngati chikole mulibe tabwerani tizakuthandizanibe. Mmodzi mwa akuluakulu oona ntchito za malonda ku NBS Penelope Mwale ati banki yawo yatenga nawo mbali pothandizira msonkhanowu pofuna kuyamikira ntchito yomwe ochita ntchito zing'ono za malonda amagwira. Tabwera mu workshop imene ngati NBS Bank chifukwa tinachiona kuti ndichoyenereka kuti tikayime nawo tikawafotokozere azinzathu amene ali mu mabizinesi ang'onoang'ono zokhuzana ndi ma solution tinene kuti ma products amene tili nawo ku NBS Bank othandizira ma customers athu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wamkulu wa sukulu ya ukachenjede ya UNICAF Amartha Mondiwa anati kuchititsa msonkhanowu kwalimbikitsa mgwirizano wa sukulu ndi mabungwe ena komanso kuthandizira ophunzira ake kuti apeze luso. Cholinga chathu ndichoti tigwire ntchito limodzi kuti anthu aphunzire ma skills komanso akandi upangiri wina wabwino ochokera ku Simedico komanso ifeyo ngati ophunzitsa timaphunzitsa kuti kodi tingapange bwanji business kuti atengeso nzeru zina zapadera. Komanso kwenikweni chofunika ndi kuti anthu achaziwane phunzitso nzeru zina kuchokera kwa azinzawo. Mmodzi mwa amalonda omwe anatenga nawo mbali a David Gaira omwe amapereka uphungu pa nkhani za malonda
anati msonkhano waonjezera luso lawo pa malonda. Ndipindula kuti ndikumana ndi anthu omwe atakhasimala ma clients komanso ndiphunziranso kwa ma experts omwe tinawo pa workshop pano pa upangi wina ndi winanso komanso ndithanso kupeza financing chifukwa ndi NBS Bank kumpano. Malinga ndi ripoti la World Bank komanso kafukufuku wa Finiscope ku Malawi kuli amalonda ang'onoang'ono opitirira 1.6 million. Gulu la asilikali achitetezo la 94 Infantry Brigade la Malawi Defence Force mdziko muno linakumana pa masewero opimana mphamvu ndi gulu la chitetezo la Eastern Command la Zambia Defence Force pa Civil Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo nkhani za chitetezo za maiko awiriwa. Mkulu wa gulu la 94 Infantry Brigade mdziko muno a Brigadier General Faustino Gunda Phiri ati masewerowa ndi njira imodzi yolimbikitsa ubale. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Pozindikira kuti maiko a Malawi ndi Zambia ndi oyandikana malire ngakhalenso kukumana ndi mavuto achitetezo ofanana, Phiri anati kugwiritsa ntchito masewero ndi njira imodzi yomwe ingabweretse anthuwa pamodzi ndi kukambirana za momwe angapititsire patsogolo nkhani ya chitetezo za maiko awiriwa. Phiri anatinso masewerowa cholinga chake sikunali kufuna kuonetsa kuti katswiri ndi ndani, koma kuti asilikaliwa akwanitse kugawana nzeru modekha ndiponso kuzamitsa ubale wawo. Manowu ndi mgwirizano wa chitetezo pakati pa dziko la Zambia ndi Malawi umene umafuna kuti ma defense forces especially ma border areas azikumana kupititsa patsogolo ubale wawo. Zinthu zikachitika pakati pa ifeyo maboda omwe timatha kukambirana bwinobwino popanda any tensions, timakhala za ubale. For nthawi zambiri timakhala tikukumana kumakambirana kumapanganso ma sports. Polankhula pamwambo wa masewerowa, mkulu wa gulu la chitetezo mdziko la Zambia la Eastern Command a Brigadier General Herman Kawita anati masewerowa akukwaniritsa mfundo zomwe zinakhazikitsidwa mu ndondomeko ya Joint Permanent Commission on Defense and Security zomwe zimalimbikitsa kuti asilikali ankhondo a maiko osiyanasiyana azipanga ubale wabwino ndi cholinga chofuna kupititsa mtendere patsogolo. Asilikali achitetezowa amapikisana nawo pamwambowu mu masewero anayi omwe ali ampira wa miyendo, mpira wa manja, basketball komanso volleyball. Matimu a gulu la 94 Infantry Brigade mdziko muno ndi omwe apambana pa masewero atatu kugonjetsa matimu a ku Zambia Eastern Command ndi zigoli 56 ku zigoli 19 pa masewero a basketball, zigoli 49 ku zigoli 36 mu masewero a mpira wa manja ndiponso 3-0 mu masewero a volleyball. Timu ya Zambia Eastern Command ndi omwe yapambana pa masewero a mpira wa miyendo kugonjetsa 94 Infantry Brigade ya mdziko muno kubweza kugonja komwe timu ya Zambia Eastern Command inagonja ndi timu ya Malawi 94 Infantry Brigade chaka chatha mdziko la Zambia. Yamikani Makanga, NBC Lilongwe. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane tentonenso mitu ya nkhanizi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana lero akuyembekezeka kukhala nawo pa msonkhano wapadera wa atsogoleri a maiko a mchigawo chakumwera kwa Africa wa SADC. Ophunzira a Form 4 ayamba kulemba mayeso amenewo lero, ndipo bungwe la MEC lati lakwanitsa kugawa zipangizo zonse zofunikira pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike m'madera ena lachiwiri likudzali. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Mwanzo wa inose mauno yafika sonto jati makubata